Duit madang dunia ada gantiang madang putui taganganyo bajelo-jelo orang tua punya umanai ame sama to tanu jira tak disimpai arek-arek warito ambiak kapidoman makan doang. Derang banyak cubola pikiai kok lapi badiana salatui pidia dahulu nyato-nyato tibu anda anyo dia lamai kama ulang tak mungkin lai sebab piluru la tinggal cie janti bosasa kemudian nan kan duang Eta sabui luak nanti goy pertama luak tanah datang kadunya luak agam katigo luak 50 kampe padang piaman asanan tunggal mage zabang kareso nangakan mila burung pamenan da ulunyo kini lalapi dari sangka ay baralia karimbo dalam kaparintangan tinanuswa pia sangka dan bari makan untuk angiswa babalia pulang nan kanduangan Kota wisata di Bukit Tinggi pasar bawah jumpa sate kotanya pakai jam radang di tengah berdirikan dua kasuo bakabun bungo awak Jawa Timur suak berpasangan orang sungai yang deki cua saja ayam
sopir lava umua eko dape sopir nanudo para kelas dua pandakian juga diampe naya woi ane nangka andang untung awak sabana malam awak biar dangau di tengah sawah ko indah mana orang unik kandang itiak rela woi aneh alari oh dek kandung cubo ladang kandak nasamu awak bari pepa ube atinan rusua adian sua malam rape kandakan lagu nan mungkin enan tantu mandendangkan derang siku coba ladangan tipak kadiri badan kini asale makan maason leka batam buah indak bana jona siange biar maason jona si dingin indak nyopaya maason mambu inyo iya bagurau je palayaran barenda sama lamangko patana-tana mama dua kai bakawan nama sammu panjawe pantun wati jadi padi sabui makan kamakan sadape makan kesaruan so pa indak wana asal dape mak kesaruaso ada sandok nasi di pariwa ko iya bana jalwa ini nasi dingin dan nasi rasan dan makan woi aneh ngoi lawaka pulunoi Dek matu ala tekan tua sangat taibo dalam hati tapani awak dak serius tapat terdorong bidak masuk aku dos sudah jual hati aneh Cupak ambil lado pakai organ.